Zion gam nomil ding kagel le, lungmonna umlou India gam sunga. Dalhang teng hoiva bangin leng tange, Asia gam Jordan lui chunga khun. O, akim jinge kalei hinkho. Kilom le hi mai. Gamla taktak a hung, kum ni kum thum kimu talou te, kum nga kimu talou te o. Tua kimu tua, kare nang le dam mo, la dam nalai mo, kani kha bang atem, kapu kha bang atem mo. I kiti nau hile manlu tak ahi. Ahi hi ka ji hi kiu chom dan a phal po mo ka. Hi ka chun, kithem thou in le tiuvin. Chule lasak len khop kiti hoi le, va um talou ahi. Ji tak hin lusunna kinei ding ahi. Ji lusun hum sunga chun nek le chak ahem bang ahem ti, atui thei lam ahem bang ahem, sa ahem bang ahem ti hoi le, nunopna toh kisai thil ahi hi ka chun phal lou. Ahi va, keu keu um dan chu. Ji chu hi ka chun, khut tin le tan lou ding, mu hun le, kham hun le hi, ahilou le, sukthen lou ding, het lou ding. Chule, sam ho hi le, sathau le nu lou ding. Chule, gentah lou a chu, ji a insunga mite ho hin, savun keng to jing chan pha le, bu phal lou. Hi, kihoisakna. Kiletna, i kidin, simasakna din. Nunnop himhim ahi, ahivang, midang in khosunga nunnopna hem, golvangna hem, kichenna hem, bang hem, um jing ta lele. Amau, ji insung mite ho hi, ji nunnopna a chu enjoyment ahi pang thei lou ding. Hi, hi. Chule, va gen sao deu le. Ama hi jinei chanei hi hen lang hile, bang khat, upa khat. Mo, jinei sa khat, chanei sa khat. Bang hita hen lang hile, ji achate laka, a upa pen pen chun, apon ho vel le, ahoilou pen asil a, abol kek a, aluchang amet a, kolte khun le bol khun a mo. Hi bol chu hi. Ti chun aluchang a, hung met in tiuvin, ti chun ama hi, lusun a um ding ding ahi. Ti hi, kong gen nom a. Chule, thil man chungchang ahi, dan a ka gen, abul a kong gen kha, hung jom kit le. Thina hi, i gal dan hi chom chom a um a. Meitei te jing jing bang hule tu vet hule chun, ahung thi va hile, damlou, damlou kha, insung in aki enkol u. Aki enkol a, ahung ki enkol u. Athagau ahung tha a, ahat ahung bei bei le. Meitei te hin, in a subok hi ti mithi chu, in polam a, akoi jing e. Pon kul a kai kubu ti chu, achom a, amang ba ati. Hichu, ani, akoi jing e. Ji bol dan a chu, Pathen thu iti di Bible hin le, mithi kiti chu, mithi hin. Ama sukha te ho le, nitah chan ahi, bu di, ti e. Ale en leu chin. Muchet ding le Christian hi va. Hika chun, eiho loi hi, i thi phat u le, i kigal u, i kibang kha chu, an, i nem ne u, nem ne deu deu ding hi. Meitei te ho chu mi a thi phat u le, taka chun, in mai lam in a koi u, a kap nom nom chu a kap u, insung in a kap u, hile le, ei loi bul a va ka leng lung thi um lou ahi chu. Ei chu, a hal ding thempu te, bang e, da mai ba te, mai bi te, a kikou ho, a kin deu in, a pot a ko va hal u kichai. In a hung tun kit phat u le, a in u, a va thamon ding, va thi khom lai lai ti le, um ding lou e. A sep sep ding u kisep jeng e. Puk jang kai tak khat ahi. A kihit lou ding u ti le. Ei sang a le kihit jo mai thei mo. Ei, thingtang mite Christian chondan kiti hi, i pu i pa a kipat a, a le ki up te, a le ki ngaina te hi le dungjui u, Christian chondan in le ei la, jil tiltona ahi. Hoilam lama ipute, ipute, ichate, imakpate, mo ibe iphungte, iheng itomte, ahilou le khosung mite, ahi phachan, iki-up u. Jeh hi ahoi, ahoi e. Tun, mithi khat bang neita in. A-up ding le hung lou, insak inthang le hung lou, koima le hung lou, houbung te le hung lou hile. Jachat le um ding ahi chu la. Mo. Jeh hi mipite ho jouse, kahung pachat. Chule kipa thu kahung gen nom a, kei toh la hung gen, la hung khom u, kho chom chom a te ho la hung u, lamkai chom chom le, nu le pa te, loi le gol te, pi le pu te la hung khom u, keiu lusunna iti dim, jeh tah a, in neite iti dim, mi lah a le, va pao thei le hilou e u chu, thugen thei lou e u chu. Mi lah a ding u hile le, agen ding u le mang jeng, gen thei mong mong lou te hi uve. Pum phat a phai hi ngai uve. Ka pute ho loi, iti jat mong mong hi. Jeh chu hi, ka gen nop khat chu, hung gen kit le, jeh chu hina khat chu. Tu, kei ka min sak pa, ka pu Kaikap, Kap lam kahi kei. Ka pu chapa pa, Sumtinthang um ven. Ama hi customer officer hi. Hichu ahung a, achi, ama hi, Leisang ahung a. Keiu hi tah a hi kahung chen til u hi. Bethlehem Midrash kahi uva hi kha, Messianic ka um lai hi. Youth lampang ka kiform u hi, achun youth ten va ve hitiuvin, vaichunna va nei hitiu kati. Ka va che uva, ka va leng khom u, thugen ho kahung mang u. Ahile, i vaichun pauvin le, ei vai dinga, youth lampang a hitale, houbung lampang hitale, ahilou le, community lampang hitale, bang lam hi pang hitale. Thumop nop khat, gen nop khat le nei mai thei ding ahi uva, ahi, hichu ama chu, pe jo ta e, ama le hun pe tiu, kati uva. Hun ka pe koi le, ama chu hung ding doh a, gen ding le ka hepoi ei ve mo, ati, hichu, atumpi a chu gen ding hilou, ka chu le, ati, chu kit ding ahi chu. Jiu thu ka chu, thugen ding tasam te hi. Mi toh va kina pei ding chi chu um lou la ne, chu ma gen le gen thei lou na chu. I hung kam ta mai le chu, mi siat ding khat, mi ngaidan ding khat kigen thei. Mi kipana ding khat le kigen thei. Mi kipana ding le gen thei lou e, ka ma chu. Mi siat ding le gen thei lou. Pum phat a phai in te hiu. Ti hi kong gen nom a. Ti ka chun, alaina, u le nao, insak inthang, u le veng, iti ding Leisang, Monglenphai hitale, ahi phatan tu ding hitale, Vajing hitale. Koi chom chom a um te ho le hung khom u, kipa thu, amau min iti ding, amau insung min a, kipa thu ken le kong gen ve sang chu. Iti chu, hio ka gen chu le um le kingaidam iti ve. Program patna ana nei tau hitin, chulai lekha hung kihom a hi, a timing kijih lou hin, ipi jeh ham tile, program hung kitan a, ipi jeh a timing kijih lou ham tile, eiho hin timing ijih jong leu, ijui ji pouvin, kijui khel khan te tia chu timing pai kan koi lou hin. Tale tuni, Ephraim, um talou Ephraim Goukhosem, ama dinga achaini kina hung lha jouse, sah le lhang, houbung mi hen lang, khosung mi, mun chom chom a pat a hung ho jouse jong, nabonchauva, Ephraim minin, jana, ahilou le ngailutna salam kahin peuvin. Isak hi hung lang. Ama hi, tu gen tu le chu, mi kam them lou, iti ding. Kei ka kam them ka tina ahi pu. Kei chu ase le, ka mo gen chu chu la pha le, ka gen khak tang tang le hung um sek ahi. Kei ka chun, kei hung ding jong ka tin, ama hin, ama hi. Gen them lou hi ka chun. Ahin, houbung lam thu chungchang ahi, tu, Goukhosem kiti hi. Ka gen gol a khan, phat a phai in. Loi le pai le pol le thim, chule aneo le pol thim, numei le pol thim, kekse le pol thim, chule nao dot bang hi ha dai. Nao jouse adot lou le um lou mai thei ding e. Chule, anop nana ahi, anop le mi amana, tangval na nana chu, anop le thingpi kidon a, anop le ana kinek a, ti chu, adu tu kihol thei. Hi kit e. Chule, na isep sak ahile, agun agun chu e. Mistri lam pang bang hi athep athi mai chu. Ama hi mi head mistri in apansak pouva. Abol ding dan hi, ahilou le, cement bang jat kihel le bang bol hem ti ho hile, ahel dan hile, athi mai, athi mai. Chun, hou lam pang iti ahile le, hou lam pang ahile, ama hi abol gang gang le le, atak a kitak kit ahi. Abolna lam le kitak kit ahi chu. Ju adon le kitak jeng, ahile number 4 abol le kitak jeng ahi chu. Phat lam abol le kitak jeng. Mihem khat ahi. Hijeh a chun ama hi, houbung lama kipat a hin gensetna ding kanei pouva, ama hin, ama thagau sanga, ahinna sanga, anu le pa, a insung mite ho sanga tile hin. Ama le ama nopsakna pa hi athalel jo, ti mai ti mo. Khamthei lam pang ahem, bang lam pang ahem, ahilou le golnop lam pang ahem, loi le pai pol lam pang ahem, jo hi, ama hi athanom jo, hijeh a chun, houbung lam ahile, vagen tak lut ding le chu um dih pou. Asetna hile vagen ding le kamu dih pouva. Achule, aphatna hile vagen tak lut ding le kahe dih pouva. Icham cham a dan a thum a kai a, kong gen gol a kha, ama hi pong phat ding. Mi kam tom ahi. Hichun agenset le um dih pou, abol phat tak lut le um dih pou. Hichun, houbung mipi ten tua ding ahi, ingaito ahile, ama holoi, kei holoi, iti dim. Ala senior loi pol. Adang sese chu mi alom lui sate ho um bek sek talou e. Hitah a ding ahi. Alui te ho jouse mi Israel lama tung gam sik sek ta ahi. Akei holoi 1975 a baptize ala chang te holoi. Tuchan hi kei holoi, ama holoi hi hung hi ding dan kahi uva, a senior lampang a chun, hihi. Keiho kaphat lou jeh u iti diem, Pathen thu lam kahat lou jeh u iti diem, hi di dan ahi. Tuchan hi Israel jon thei hi ka um nai pou, amau ani chan iti diem, toh keiho hi kahi uva, chule mong le phai a um te toh kahi uva. Hijeh a chun, taona nei hetpi u tile hin le la, ka i a kho, ti khan la ti ve. Pathen thu lampang a hi, kipe jou lou, hat jou lou kahi uva. Kei le kahi, amau le hi. Hichun Pathen thu lampang a hi gen ding ka um bek bek pouva. Hijeh a chun, ahin, ama jikho a dinga, a senior iti diem, a milui ahina chungchang, apa a kipat a, apa te, apu te a kipat a, milui, ji houbung a langa ina to, Beth Hashem a le um to va, Beth Hashem a kipat a, Judaism a merger hung kibol a, atop ni teng chan pha, tuni athi teng chan pha a, ama hi, hoitah a le pemdoh lou, hoitah a le pet lou, houbung chom le va nai dih lou, ahilou le thu chom le gen dih lou mihem ahi ding jeh a chun, ama hi ka it mama uva. Jeh itna chu la, ama hi um nalai e le o, vati le hin le ti thei lou. Pathen, Hashem, thilgon ahi tah jeh a chun, ama hi ache chu ahi tah jeh a chun, ama hi anu le apa te le um talou, asopi sanggam te le um talou, tu hi ani toh aum u, api toh aum u, api pen chu, jelam hi haksa asak jeh, haksa ti chu, jelam a hi ama ngen a aum, sun vel phat le um sek ahi jeh a chun, alunghel sek. Jelam a khu, Molenphai lama um le, atute um in, atute na suhboi u ahile, ama a dinga chu neokhat time pass ti diem, ni hung, ni tum iti diem, theina iti diem, khat, ama le ama kinep theina khat aum jeh chun, hilam khun aum a. Tichun, ahivang, hika chun amau inkon in ahet theina ding u iti dim. Ama hi houbung ten le a-it mama u ti hi het theina ding un. Thilpeh khat hi kape nom u. Hichu chairman pu toh, secretary pu toh, hung ding un lang, hi thilpeh ding hi chairman pu nung lan tin, hichu ama chu va pon tum in tiuvin, hichu kei hun, houbung te hun kichaina hi o, kipah e. Tun houbung nupite phat napeu te. Houbung nupite phat a koi hung dingdoh ding ham. Aphat u, chalang in hung kilou vo. Johar Beth Shalom nupite, keihon jong phat chomcha khat kahin man nom uvin. Gousem thusim hi themcha khat kisei le ama hi mi phatah ahin, mi hamtam jong hilou, mi kamlhom, mi nunnem tah ahin sei jong amangin, aban le houbung sunga kin le dong ho aum jongle afel mama jingin ama hi. Khanglai te lang tongle, ipi lang tongle, kin le dong toh le thamin afel mama jingin, houbung nupite nong ka it mama uvin, ka homtho mama uvin. Hiche ka ngailut nau le, ka homtho na ho, vetsahna nupite, Beth Shalom nupi hon, Johar Beth Shalom nupi hon pon khat ka khu nom uvin. Ka loi ho ase, nupi ho hung uvin lang, pon khuna ga nei tiuvin. Tuin insung mite phat hung hi ding ahin, Israel langa anu ham, apa ham, asopite ham khat phat ana pe masa u hitin, voice call ham, video call ham ahin bol diu ahin. Amahon jong thu themkhat kasei nom uve ti jeh chun, amaho phat ana peu te. Kasei louvin o boi. Kahung ngai mama jong nahung na ding le o. La naote ho, la ute ho le ngaito to jong o. Nang ti bol la um phat ahi mo, kuma. O, nang pu. Ahung tung thei lou ding la um ta. Kasei louvin o boi. Nom takin. Kahung ta. Kasei lou kei nop takin. La thajao le. Kitol dam in la. Ka gel thil, ka gel vang thil ho, la chunga la lungnop louna thil ho jouse le, ei ngaidam in lang o. La pa le, kam khat kam ni hung. La u te le, um lou va. La u le, um vai thang ko ma la u te le, secretary che, um kikhen nai lou va. Abo, ka kin si ta, abo. Oh. Oh, bang si, bang si. Oh, abo, ka kin si, oh, ka nao, ka nao. Oh. Ka kou kit thei lou ding o, ka mel le ka mu thei lou ding o. Gousim. Gousim. Oh, ka boy. Oh, ka nao. La u la nao te lou sin le. Oh, macha hung ngai lou um po, hung ngai to lou um lou. Mipi la ka le ka gen nom hi o, mipi jousen le i hethem un lang. Bangma le ka gen them thei poi. Gen di le tampi ka nei hile le ka gen thei poi, ka kam in le potdoh thei poi. Ei ngai them un lang mipi te jouse chunga le ai khoto, ei lusunpi jouse te chunga le kipa thu ka gen. Di cheng chu jeng he o. A u um le chu o, a u chun tampi le gen le um thei nan tin. Kei ka gen di um thei poi, atam hi ka gen them poi. Di cheng chu ka chapa Gousem, nang ka hung thah don ahi o, nom takin kichol dol nang. Mong takin, o, van gam a kimuto dingin, ei na lamto jing ta, o, la bo, ka bo nu ei la ngah chit ta, o, boi. Mangpha, o, mangpha, o, boi. Tuni hun a ka chapa Gokhosem, zia khovel anu che nia, ei hung sunpi a hung khom jouse, la bonchauvin ka la lop lut a, la hun phatak teu ho, mantam tak teu ho nusia, la sep, la bol ding teu ho nusia, zia tak mun a ka lusun ni uva ei hung henem dinga hung khom loi le pai, nu le pa, sak le thang a veng sung te hita le hung khom jouse, la chung un kipak thu ka vak gen masa hi hen la. Tunia i sun u ka chapa hi ka nao Kapthenthang chate laka a panina hi a chanchin a khan le kijik a. Hi ama hi ip le gen kibang. Ama hi da um khop mai a. Hi khovel nop chenna lampang a hin ala kibol sot diu va. Nek lou chak lou, kidem, kidoi lou golin, kote la mang a. Ahinla, i cha chu, si hen lang, pha hen lang hin le, i dan hi, akibang. Achang chun i la je kini bang vau a, i lung a, i bang, i lungset, i lungset, hi. Hi ka chun, hun lou ka sak lai ta ko ti ko hun, ko la hi. Ei hung mu lim san hi, ka sa va kei in le. Ajeh chu, ji le cha le nei lou. Kum 30 mi bep ahi. 1994 a peng ahi. Kei het dan a khan March tha vel ahi ka ti le tu khan chu. Program a khan June tha ahi ti ka kibang tho a. Naupang cha ti mai hi tin. Ji le cha le nei man lou ti ko le. Ei la beisan hi. Apa te. Ipi hiong le, tuni nikho hilai a, i sopi pau, Ephraim Gokhosem Pu Lamte, ama thina chunga hung kalsong jouse. Asemin, hidong phat pha. Adam lai ho jeng eipeh uva, hilai a kipa ni hilou. Lungdon ni khoisat ni a, i hung lhatkhom thei jeh uvin, ipi ho jouse chung, kalsong jouse chung kipa thu kahin phongin, adih ni pen hijongle, tuni khun seitam ding behseh jong dih pon thi nikho hin hijongle, thi nikho a seilou hi mihem atamjo hin, seilou hi jeng ding hitai. Hijongle ama hi, i hesoh kei diu hin kei sanga, hung kikhom i hesoh kei diu hi. Mi hi dol chun mihing i pen hi jat chom chin kipeng in. Hinna jat chom chin kihing in i melput le i limput i kibang pon. Hichun ama jong, hi ho lah a chu mihing a hung khat hung peng hi toh kilhon chun. Ama jong hi, pen kidang ti mai u te. Tulai pau a pen kidang ti mai u tin. Ji nei man lou hi tong chan vangse a chang in. Hiche chan vangse na chung chu ne jong chun. Adih in, angailut tah, anu apa hi na sopi chang hin. Hilai kona hi, gamtheng jona na dalhah kit u hi. I gel po na nam the jing in, ama ne jong chu langkhat a sei da chu kigel sit a kham, kigel sit a khop te the hi. Mihing a ding a chu. Mihing ne a kisei vang hin, i nu i pa um lou teng tah le hin. Koima chun lungmonna kinei pon. Ji le cha ba, be vang chan ni hin hile, na, aji cha jong kilhem ding ahi. Aji acha umlou hi chu anu apa kinem ahin, anu apa kingai ahi. Hiti chunga chu nu le pa na lhah toh kilhon chun. Ama hin henge. Langkhat a kasei hinkho ana man hi, adih a ana man mai thei, adihlou ana man bei, hichong cha kihe tapon. Hijongle, mi hin adol a chu, kigel set a khamset ahi ti chu kaga phondoh ahin, tin ipi hile, hamset he, hamset kasa lheh jengin. Ama hamset chu chom ahin, adalhah. Hilai kona nadalhah ding nanu napa ahin, asopi sanggam ho a dingin hahsa kasa lheh jengin. Ajeh chu mihing hi, ikoma um teng tah le hin. Icha mitmo na mithen nang nei pen nang jongle, ilunggel ingaito kisei a kiphoh ahi. Amaho jong gal a kona chu kangailu kalungset lheh ti nang hijongle, umkhompi lou tabang chu lou ding ahin, tu hin jage dinmun ga tu nung ahin. Adeh hin, anu a dingin hahsa lheh jengin tin. Anu hinkho man ding dan hi kagel a le hahsa lheh jengin. Angsunga hitobang chan vangse chang hile chun, gel dan khat anei ding hin. Angsung hitalou a, gam vang le tah hitam kidinmun a topa hi nu hin, akigel khel a hile, ahinkho a, atehpi ding, athipi ding thei hi lai hi. Hijeh chun mihem in, nu in chate angailut dan pa hi, athupi lheh jengin, hiche nu a dingin hahsa kasa lheh jengin, pen nang hijongle, insung mite ho lunghem le, houbung mite ho lunghem le chung chun adeh in, Benny Ministry Council India jong kalunghempi uvin, bol thei le, sei thei dang jong kanei deh pouvin. Hichun ipen nang hijongle tuna neocha kaga seinom chu. Alhangpi hin, pao khat tho hijongle, hon houlimpi hi kibang pouvin. Deidan ngaidan jat chom cheh inei uvin. Hiche hin, tuni nikho hin kaga vet a hile chun, keiho houbung mi kiti tale, Judaism mi community themkhat hin kalhasam jeh uvin kamu in. Hichu ipi ham iti ahile, kingailut mona le, kilungset mona chu hidih pon. Gamvang le tabang ngen a kihi jeh hin. Tulai hi dinmun hahsa lai hi jeh hin mi hung kahung kisukim jou lou hin tin. Nang so sin kithemu tin. Hichun chu neocha kaga seinom chu kana hin le tua pat hin, mi jousen kigel khom thei hen lang. Pa kisan kigel thei soh kei hen lang. Thi ni man ni le vang hin. Ibol thei pen u chun mi thi ni igalhah pau hi thil thupi pen hi chun. Akoi a hijongle heu hen. Ikivilto tep diu pa hi deisah ahin chule. Alhangpi hin tulai hin. Isei dia kilom hijongle. Mi atamjon tumpun achoi uvin, tumpun isat uvin. Ahile, adeh din Juda in tia ding hin, ni sagi jou teng tah le hin, Shiva kidit kit hin. Hilai sum le pai lut ni a kai ho jouse hi kan gel a le chun. Pona hin aphachom behseh in kagel pon. Hia chu, sum le pai lam joh hen ahile hin, athi te chun, thi le man tato ahi chun, sum le pai lam joh pa hi te khon kikithopi ha chun hin ti kadeisah ahi. Hichun keiho, BMC in jong, tumpun khel chun, sum thong chu kahin choi uvin. Hilai ga ape ding jong chu kiphat lam min a reception chu kahin kipe ro tauvin. Hichun hin hetthempi uvin tin insung mite ho jousen jong. Iphen na hijongle, athipa hi, keihon jong, kalusunpi uvin, insung mite lunghemna kalunghempi uvin, houbung mite lunghemna kalunghempi uve ti chu. BMC a kona kahin phondoh ti sei chu tin. Tin, mi hi dol a, sei dia kilom lou isei kha um a le, sei mi nei ngaidam in tin, hon jong nei ngaidam in isei kha um a le. Athipa, alhagao kidohsah nan hung pang tai, kakipah e. Kin chat phat le, gel phat lou in, khosunga hitabang mithi um in. Ahile chea chun, khojet khovei teho in. Keiho khosunga hibang mithi na chunga ni hung up jeh uvin amasapen in nangho chunga kipa thu kasei in. Chule kei hi, kei le Village Authority a member mi mi kahi in. Haosapa hi duty a che toh jeh in ngansen ahi in. Hijeh a kei hung dingdoh kahi in. Gousim hi khosunga hin akimangcha mama jeng in, aki-it mama jeng in. Ama hi jou langa masanga hon asei banga chun, toh le tham a hin ama hi mission thei tah ahi in. Chule, chapang don ti ho hi afel in. Khosunga dingin ama hi, sitmona ima kanei pouvin. Ama hi kapahcha mama jeng un, natoh le tham langa hin. Hinla mihem hina jeh chun, khamthei ti ho chu ahung bol in. Hichea jong hin, khosunga jong hin, hita guchat lachat ti ho hi abol hi in. Ahile ama hi pachatna sangtah chu akipe thouvin. Hinla tunia ginchat phat lou bia hitabanga, mitsin ahung nei jeng hi, igel le, Village Authority in jong akipona in, khosunga mi khat alhom ti, kiti hi, mi apun be le kipah ahin, aman ahile chun, mi jouse chu ilunggel nomlou soh kei hi ahin. Hichun achung chun a chun, jouva sei banga chun neokhat, Village Authority lang toh, houbung lang neokhat in kom ing katin. Ijou langa nu le pa te ho in, Israel a dalhah chungchang thu chu neokhat asei be nom in. Apa te ho hi 2015 a hi interview ana tou ahiuvin. 14 a khatvei atou ule, hichea chu ana lolhing pouvin. 15 a tou kit ule, hichea chu tua isopipa u Gousem hi, ama jong tou dinga akouvin ahile, ama hi ana kiphalam in. Ipi jeh ham tile ama hi lekha them lou, lekha sim thei lou ahi jeh chun. Ama agathi a, anu le pa toh atou khom a, anu le pa jouse a fail chang a chun, kei um den ing katin nangho che tauvin ti. Lhahdohna khat ana nei jeh a chu, ama hin ache khalou ahi ti chu, gasei be nom hintin, ajole, Jujaidim te hon, achate ho jong, alungset louvin, hibangin adalha jeng uve ti, agel kha na ding ti a chu, kahin chet hintin na. Ama in, anu le pa te ho chu, ama jeh a fail ding pa chu adeilou jeh a chu, ama ana tou lou ahi, ti chu, gaphondoh nom hintin, chule, aban le, Village Authority in, ama chunga hin tuhin bolpeh thei ima kanei pouvin, kabol thei sunsun u, ama tomna in, Village Authority ho, member ho chun, pon hin tom ing katin, hiche keiho phat chan chu tante, kipah e. Village Authority te phat a chun houlimna nangai lauvin, tun Back to Life Ministry te um le amahon aphat hung kilah uhen. Amasan hitabanga tuni nikho a taum tah mun hijongle phat mun hin pia houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule tuni nikho hi hung din jeng jong kia ding jong hin kithat lam um kasa in. Ajeh chu, hitabang dinmun hi eia dinga jong i first experience ahi jeh chun kaga ngaito nei le kalung amang jel in. Ahinla icho jouse Pathen thilgon ahi tin kei jong kakilhem nana in. Ipi jongle kei katahsa tah kagalhah le tah chu hung jing kai tan. Tuni nikho a nu le pa te ho, sopi u le nao te ho, ahilou le pi le pu te ho, nai le gamla a kona hijongle hiche nao Sisem alungdamsa vuilim dinga hung ho jouse jong, ken jong Sisem a dinga apa tobang khat hina dolin, kajanau le kangailutnau chibai kahin peuve. Sisem hi kei Back to Life Ministry a dia director kahin, Back to Life Rehab Center hi igamsung uva dinga khangdong te ho, ahilou le nu le pa te ho, tamtah in Pathen thu le la ipi ham kihe talou, lam jot dan kitup talou ahin, koiman hi kapuna mama jingin ken jong hiche hin inam sung uva dia namna katoh theina pen tia hi kei jong kalungthima pohna neitah, burden neitah kahin bolpa hi. Tu hi akum khat le akeh vingveng hi ahung che vet nalai jin ahile, hitabang hi ken jong kato ding jong kagel pha poi. Ka vision in jong ana pang poi, ken ka vision pen chu ipi ham tile, aphalou ho kisem pha uvin tin, aphalou hinkho ma ho chu anu apa dingin, anu apa lungtoh, asopi unau lungtoh in pang uvin tin, chuteng le igamsung le inamsung uva dinga kineppi um khangdong hung hiuvin tin, nu le pa insunga semtup, nu le pa insunga dinmun la theilou hon jong, insunga nu le pa dinmun kitup tah ahin lah theina diuva pan kalah ham tia kagel ahin. Ahinla acho jouse ahin tuni chan in Pathen jal in ahung kitou chichi lai hin tun nao Sem hi ahung bei in ahile, jan lhan kin ama hi jan ni chan dinmun a jong hi ama hi nilhah lang games time a jong hi football peh lunglut ahi jeh a kichem khu the thu jeng ahi in na. Ahile hiche a hi kei hin, Sisem a iti tan tia jan pung 11 vel hin kei in phong tau yan. Leader hon in pho min hin kei hin. Light ahung lou jeh chun, CC camera ho jouse off lai tah ahi jeh chun, generator ahi jeh chun, CC camera ho mu a cha hi, kei hi kalungkham in, control room a kalut na le imacha hung thei talou kei kalung ngol lha in. Ahi jeh phat a ha boi ta e ti phat in kei chun gate ho, security ho kom gate hong gangchal uvin katin thu kapen. Kaga lut na, kaga tham a le ama hi a BP stroke ga na hi in na. Aloi ho chu kasei in, ipi ti ham, iti ham na mahet lou ham kati le, ama hi ahung kithou in, ahung pen chu ahung lhuh le ta chu um jing ahi ati uvin. BP stroke dan ahin aum dan chu. Doctor ho chun vang ichan gei mu diu vang chu kahe poi. Kei mudol tah kati ahi bouvin na. Ahile hiche phat chun emergency gei Bible kakichai lut ahin, pastor evangelist ho jong kathou tapon. Evangelist mi li um ahi, amavang kathou tapon, ka Bible toh kalut in. Taopeh ding kataopeh got na le ama chu a serious behseh phat chun. Tin chun ama security ho le worker ho koma chun gangchal chal in hospital nalut diu ahitai tin kahin sol in. Ken chulanga chun bol thei thei kabol in, tin chun kasutuh in. Ahita chu koma le kei kakinep dan a chu, ipi jongle hospital a chu dam a lhun uva le, hospital a jong chun hel khat hi kijen man nante tia chu kakinep nalai ahi in. Ahinla naote khat phone ahin bol in, he o, kichai tai ahin tin chun kei jong hin kaumna lam kathei tapon. Kangol tho liu jing in. Ajan lha worship service a jong Bible sim ani channa apang kit nalai na. Bible sim a pang kit nalai ahi in. Hiche pa chu kaga vision a jongle hithei mong mong lou, kanom thei mong mong poi. Kei jong kamo kigel set jing in. Ahile hiche phat chun ipi jongle, tao hite katin pastor evangelist ho mi li chu kathou deh in. Chun katao khom uvin, ama ding chu katao uvin keihon jong. Pathen kabon uvin ahile ama kona chu ipi ham hitabanga kona chu sep theina chance ana um tapon. Pathen program chu hitah jin mihem in akituh tang thei tapon. Hiche dinmun chu ahi in. Ama hi January a pat a chu, January tarik vang kahe tan. January a hung lut pen hin kei koma hi. Tuchan hi lha nga ti ho vel chu ahung hi nai le. Chulai hin ama asuhkhel jong aum poi. Punishment jong aman kha pon, ama mi pha ahi in. Asam a kan liu lu chun kei hin. He u kani ti ji le ama he, he u hilou beh ahin, chapang cha hi dara na. He u kaga ti ji nai le. He, ale, amo, ahen lang hi priority kipe hin, platform lang ahin hoitah touna kidoh pe. Ahen ho la chu katou sa, nom mong mong lou ama chu. Ami hina mong mong chu chapang cha ahi le, akum an sei le chapang cha ahi in. Hichan gei chun ama hi kave na hile, mi sei ngai ahi in. Mi a thu tamtah sei lou. Aloi apai ho toh jong hita kina a kisou a. Ahilou le min punishment man jong le ama chu man lou. Hitabang chu in kichep timing a chu rotation ache le, a rotation chu phatah a kijui mi ahi kit in. Ball peh vang chu, dog sports ti ho vang chu vel ni kapui doh man ham ham in. Dog sports a khun athanom ji uvin, one day tournament a khun. Team thum team li kasunpeh ji uvin cha chun. Guard toh security kapeh sah ji uvin tin chun. Acha vang chu ama jong hi vel ni tabang kani pui doh man in kivoppi nop tah ahi in. Kaga ngaito na le keihon jong Back to Life a lamkai chengin jong ama hi kalunghempi mama jing uvin. Keiho a dinga jong amasapen ahi in kasei ma bang sei ding jong kahe poi, kakam ago in kalunggel a imacha aum thei poi. Tuni nikho in anu apa, ahingnu ahingpa tahtah jong hilai mun tah a um hikit lou ahi in, kaga ngaito na le kei a ding hin ana behseh in. Ahinla kei a dinga anet go kiu hilou ahipoi, asopi u anao khonu khopa, haosa upa ding jong anet na sang kasa kit in. Ipi chu te jong le chea hin a last pen a kasei nom pen chu ahile. Ichapau inaopa hi koi jousen ingailu uve, ihomtho soh kei uve. Ahinla ihomtho ingailutna pau hi, eihon sum le pai, ahilou le tha le jung patna, hu thei ding le chun ahu lou ding umpouve. Ahinla tuni hiche chu ahi talou jeh in, pa in a program pa chu ahung lhun tah jeh a chu ihu thei louna chung uva hin. Ipi jongle lungmonsah eidalhah peh u Pathen in. Lungmon kadalhah peh nahiuve, kapeh hi vannoi mite peh tabang ahipoi ati pa vang hi. Nalung u jong donsah hih uvin ati pa vang hi. Hichan kilhamon ute ti hi, khonu khopa, sopi u le nao ama king le kang a pat a ama kin a hung kikhom ho jouse. Katepna nom u ahi in, chule nao hi inkote toh jong jole kikijamat nan tin, program itobang maban a nanei uva jongle, neokhat ten jong, nao chunga hin kabol thei, ipi um am tiang chu hin deng kate. Hiche chu nangho iti lam tia chu nana toh ji um chu kahe thim poi na. Cha chu kosa kiti ho chu nabol lam chu jang chu ama jongle, Pathen mina kei jong kapanna thei khamkha jing le, kei tah hi kaboi ji e. Kei hi mun tin gam tin a kaboi ji nai le, ipi jongle, nampi a dinga natong dan a chu kium phat in chun, ahilou le mun khat a tia, khat in ikou le, khat in ikou le ti ahi jin chun, iphat te ho hi akibichin nom ji in. Kahung thei lou tah a jongle naote ho committee chan khompi ho khat le ni kahin sol ding in chet phat le chun. Ani kijamat uvin nang bol thei thei keihon jong kahung bol diu. Hiche chu nao sisim a dinga keihon jong, ipi jongle, mu thei hen lang, ipi jongle kabol thei u, achaina jing ham, thai ham khat le, kahung bol diu hitiang chu, kapa te ho, kanu te ho, insung mi te ho jouse masanga, Pathen mina kakitepna jong ahi kit in, atam alhom chu, atam alhom pa chu, thuchom hile, keiho jong pan kalah nom ve tiang chu, kaga seinom hintin. Hichan chu hintin, chule tuni nikho in hin keihon jong ama long hi, councillor pa toh kahung lhun in, ama long hi pon khat in hin tom lhun katin, chuchu keiho Back to Life te in kaphat ho neipeh ho chu kachaina jong hi pai tante, kakipah e, seikhel ama le Pathen min in kingaithem tau hite. Lai tu te in kipah ten le, ta hi vangset um ten. BP stroke in um khan dau sama mai ang. Ama hi, iti seidam. Ama le ama hi ana kiven jou lou kha ta ya, a fen na jouse chu zero nung kha ta dam sama mai. Gousem hi mi poimo khat hin. Pute lama hung jong le, apu adam lai chun ha, kin ana toh atham ho jouse kithopi in. Ahinla asuh kit jong le, apa te anu te kithopi, ken mi man tamtah ana um in. Ahinla hun le phat ache che in. Aman tamna chu, ahung bol kit jong le, sama mai jeng in. Hitin, tuni nikho vel in. Hiti lom hung chang inte, hung um inte ti, i ginchatna ban lou, i ngaitona hung lou. I gel le. Lhasetna lam i ve. Nisem chunga hi tuni hi. Ahoulim ding hi ama anu sopipa ngoi ngoi. Houlim nom tinten hin. Duty a chele, election duty a chele. June lam ko le hung lhung din ama dama, mai na soi ding he di pun. Soi thei thei chun aban soi mai he u atin. Ahi ti hin, athupa pau hi ka it mama jeng un. Mipi le a in neite koma. Ka itnau ka tahlang hung in tin, kei chu thuma ka hung pan ka tin. Apu Lianlal. Ama jong hung houlim in tin, ama hin houlimna hi, ahoi, kei sanga di den hoi den hung sui jo in tin. Kei chun achom kin ten chan chun phat la, chan ka ten. Apu Lal phat la kei nge. Kithum tho hi ken. Pute nina dinga. Gokhosem hi lungset theina pena dinga chu. Ijou a Back to Life Ministry te koma ka kikoi. Akoidoh a pang kahin. Haopu songpi a khamthei nette rehab camp hoitah eimi society um e ti chu keihen. Molin phai te thum le li aumin. Tia Gokhosem jong hi anu le pan koidoh ding anomin. Kei toh Pu Ginkhomang toh anu Melody kithua kana koidoh. Aga polut jong kei kahi kit in athah doh kahi ve. Tia chu kam khat beh kasei lou le. Thase kha diam ti hi ahi. Thil jouse hi minu mipa mipu ichate phalou aphat ding dei behseh jeh a chu ilungset theina pen chu ina koi jou lou ho. Rehab center tamtah na um tan tia kikoi hin na. Tia chu ama dinga last ahi tia chu lungpha ding ham ti kinep. Ikinep lai tau a chu itobang incident to ahi jeh chun. Israel a pa anu le pan jong pha asan. Tia anu neo te Melody ho jong pha kasa uve. Rehab center te chu kihou a. Eini thah lut jou lou ama ahung mat dinga kakihou u hin. Ahile, Apu Ginkhomang chu tuin ama hi anu naopa ma. IRB hin UP a election duty in aumin. Ama chun ajol, ajol in Activa pu toh aga thah ahin. Mat tho ngai lou a. Tia nungsun chu keiho Melody ho loi kan. Monday ni tu thottan ni jani masa jong chu rehab camp a um hi lha thum lhin nai tan mu thei ati phat a chu. Kache toh a Melody toh ani chin toh. Kei gari a kache uva. Anu hin nalhun namu phat u le video call kamu nom e ti uva chu. Kalhun phat uva chu. Akimuna ding mun uva pat a chu video anu aga call uva. Akihousah u hin. Kei jong kache le he pu nau ngam ti chibai kakibol uvin. Anu jong chu ka houpi vang chu housot nom e minute 5 khel housot minute 10 ahung pon ama lut kit pai ta. Chu kingaisetna khat tah chu anei ti hi akimu. Chuta hung um jinga hung hoi ding ham ti pi pu te ho, anu te hon kithua. I society diuva chu songpi a tuang haopu na sei banga chu ministry Pathen thu toh, thu le la toh kitho ti nampi dinga kineppi um tah ahin. Asung thu a vang ipi tiu chu hepon. Apolanga het bai chate, tute kham thei di hoi tamtah. 300 lang ame ti chu kihet. Tujan chun thil dei umlou tah khat chu ahile. Ngangam Ngamboi chu. Eina phone silent a kikoi. Melody a jong chu. An phone u e jong miss call nga jen um. Hung lhai chu a pung 2 kin masanga chu ka in a hung lhai lut a. Ei ga pho jeng le. Pung 2 lhou hi lai in. Hepa kei ti tauve. Pat kan call, call, call la ai thei ta hi. Sisim chu masanga itobang natna nei kei pouve. Ahung peng in. Hospital a kan pu le. Jen thei chan ka jen uvin ka lhaso tauve ti phat a chu. A in a pa Kam, Kamlal ho, anu neo te kiphong a. Leisanga palian te ho kiphong a, kidel to a. Lai kan pu sui pung 3 le kei ta. Che hi. A rehab center a ana koi te chu lai insunga minu ma pi pu te sanga chu nu le pa um ahi tauve. Amau khut a ga kikoi ahi tan. Amau jong sei uvin. Akiphalam thun. Ijou chan a jong chu hung un lang, ima thu um poi, hung gal un lang, houlimna program kape diu te program a kipansah in, program hung na pansah diu. Ahung tha nga ngam ahung tapon a director pa hung in. Aman jingdung thaidung jong le, halkhat kapanpi thei than panpi in ti kipa um le ama koma kipa thu sei u. Che chu hi tu chan a hi. Akhoh e, tilou chu imacha dang sei thei poi. Icha inao chu amopohna dinga ipeh te imacha ginmona ding khatcha umpon. Pathen lungsetna jal a khut a keng ho jong BP stroke hinante ti amahon ana sei bang chun. A in neite pi pu te ana kipom in na. Imacha complain kibol lou hi. Ata chelhai ti. Keiho dinga golpau. Intin akeh khat dinga nao a u a. Intin keiho dinga bang chu ka youth chan khompi u. Ka gousem u. Ka ngai uvin, ka lungset uvin. Tichun seithei, bolthei jong ka nei pouvin. Ka ngailut nau le ka lungset nau vetsahna pung khat kan khu nu nu hintin. Tichu kan khu uva le, tichu keiho phat a jeina hung hi ding ding ahitai. Tuhin phat chaina hung tan tin, kin thempu, hung khajan pun aphat hung kila in tin, chutale, aman aphat hung kila sunga hi, houbung mi pasal cheng cheng, aum jouse chelang ahin, hung u hitin, khajan pun phat ahin man ding hi. Khan geiya aman phat ahin kila ding tai. Kedakha Sevakhel Avi Alaf Adonai, Yatame Adonai, Anaka Yehi Shem Rami Rabbi Tabe Olam, Eho Rabbi Kabo Molo Yasi Bala Shiko Bala Yiko Bato. יתגדל ויקדש שמיה רבא, למעדי ברא כרעותי ואמלמא כתיב ושמח בגני וקרא משיחי. לחיי כל נפמי כל נפקאי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמיה רבא מברא לעילא ולעולמי עלמיא, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמו דקדושה ברכו. לעילא מכל ברכתא שירתא דשבחתא ונחמתא דאמירתן בעלמא ואמרו אמן. Tikhle kharba umot umar im bisin yade umi ima umi nana umi ni khon umi al ame. עמי ישראל ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיא חיים ושבע וישועה ונחמה ושגבה ורפואה וגדולה וגאולה וסליחה וכפרה ורווחה והצלה לנו כל מושיע ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Tu hi mo, alung in vailam dongdoh thei uvin, phat le, insung miten lim le kila, pi nom kila, nang akichai chai le than na ma. Aban le, than i vui phat le, Tua vuk te ha kipass thei lou a, khat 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 i lel u le, i koi thah cheh cheh diu jeng. A um dan khat in ta hi, khat in tu tho bang khat le khat in ta hi kipass ti ho kha bol lou deu. Gei chung dam. Belcha khat o. Poi, poi le. Vita lekha lekhe sa vita kha vita mo le lekho lekhe soi me al me le sha ki shira kha me vikhu vikhu. Thei ta. Ve a si doi solo bo e kha ma la khe ha shilo me ho ve a ha me mo al a ha ga khe ve ha me ve no ti he me ve hu ra kho me kha ba bo ve lo ya si hi ba la shi bo ve lo a sal a ve ha shi a bo ve lo ya ko kho to shi fa shalom te ti hen a si fa to ke ura shalom te he ke ura to ye re ve si shalom te he re si fa to ve khe shalom te khe ba ga ama kha shalom mi no kha shalom te he a da do ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ya ba ya no na ve ru kha ya bo lo ba ya bo lo ba ya me ru lo ko he ke hala da ba ya ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ya bo ya no ka le mi no kha to ba yum ro lo ba yum ro lo ba yum ro lo ka ko ke hala da ba ya bo ya ha ya bo lam ba ya bo lo ko lo ko he ke hal a da ba ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ya bo ya bo shalom ba ya no a mi ko ha ke ya bo shalom ba ya ya no ko sa mi ko da hole ye ko ti hane na na so chi ro a be so ha kha ha kha ve na so be to ta le ve so ire ire. Adonai, Elohim Adimi Al Kol Banim, Vekol Paso Vayasimo Kol, Devo Yekol Be'edi Kali Nani Fil Ya, Yekomo, Aki So Vera Nino Vek So Kere, Aparti Pita Uro, Petila De Kabare Sere Penta Tabi Vihura Kumi Kabal, Abu Velo Ya Shib, Hibola Shib, Velo Ya, El Kol Kamati Ya, Tiska Be Shalom, Tisom Be Shalom, Memana Kabe Be Be Shem Hashem. Amen. Ken hira chon bis mo le David mai mi Yaakov be ole kha mi zis ko be ha ko shi kha ole tam be o ke a chere bi to ba be be lo lo ra kha a le sono lo a shari ho wa a be kha bal ma sha a ki ba ya be ina min sa be e si a ta nai e kho be nis le ha la la ne ha ra be lo ya sni ka sa lo pa a lo a flam be ha be be to kha sa lo khu ata chi be tha be be khu te kha nis mo be o sa kha la is mo de kha des mo khu ke kha Asmo ibo be be ha be te, el ko be so de kha le o de kha be so le ba, be lo de be so kha chi kha e ko khe kha ismo alta, asmo a me ot. Ve ate ve asa, afa ki, aki mele mi sui khal kha, si avri kha ve mele salai. Ve khare ve ki mi sui khale hoi, she me kha. Ve amai ha kin ve ra kha kha ve al. Ve sa bi ko la ve kha ve kha mi o she, adam ve mi sa bi ko de kha. Ba de kha ham ha al. Ve ab de kha ve la ve kha e ko khe kha kha ba le ma ye so e na ye. Ol lo, shi bo do to ra te kha. Khomi sum he Yeshua ki kho khe kha, lo dar su ra kha be a kha ra bi ba do rai, ye mi se kha kha ye ne ra, ra, ra bim, ro te fa, ve a sa ra ve o ba de kha kha lo na te khe ra, ra i ti bo, bo te, ve e kho ta ta sa be kha me kho lo sum kho ye ki re es ki be kho de kha af te, Adonai ke ke se kha kha ye ne ro, and the verse ke kha e mes o, o, o la, o mis pat se chi ke kha. Mi be serious bo, ha, da, ba, shia be ko da ko Yesu Sinai, be ko shia ko shia be sun to ko, be ha se ta, ta, me Rabbi Yehuda, Omer im hasur la shiri shun no, no, tia, ma ba im, ha, shiri ta ho hi be, bo e ko ham, ha, sa ko be ha, ila ho, be Jesu, ino kia ba, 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 ma im, ta hor ha ka be ha ke she, she o ke ba she be, she be, Sif to te hemi hamaye, hamaye, shebe de kama she obe, ye zaya se ba kama ba le, o ta dira shole hem. Tu hi, Shiva sunga, Kaddish yen de pa hung yen de ma, mourner Kaddish, ki zo zo hi le, Baruch Dayan, he ha met hung yen den, ki zo pa sure, ki sai ta, o. גדול ויקדש שמו רבה. אמן. ועדי ברתורתי ואמנה מלכותי ושפע בוקני וקרא מסכם. אמן. וחיי כל נפמי כל נפאי דכל בית ישראל בעגלה ובשמי קריא ואמרו אמן. אמן. ושמי רבה בברא לעולם עולמי עלמיא, יתברך ויתלבא ויתפאר וירומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתרומם ודוקסה ברכו. לעילא מכל ברכתא שורתא דסליחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידיהון דעסקין באורייתא קדישא די בארעא הדין ודי בכל אתר ואתר יהי לן ולהון וכל קנא וחסדא ורחמי מן קודם ארץ שמיא וארעא ואמרו אמן. יהי שלמא רבא מן שמיא חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווחה והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם דיין האמת. Lou thei lou in kahe. Pute hin hi, pute ngaina nau. Pi pu. Akam mai u hilou in, atahsa mai le hilou in, kan keng ding ti. Pute mi thu khat na. Hichun, jenia ka pute vin, ti bol a hung bol ding ahiu, hung, kithei nai hung bol ding ahiuvin, kati uva, hung sak in kha, pu le nao te ho, kava, dil dil u. Tua chule, ei hung ngai khompi kah, hung te jouse le, kipa thu. Gen ding tam hi, kahe beh poi. Gokhosem hi asopite hitale, anu le apa hitale, jeta muna hi. Kei a dingin le thom ha um a. Amau in. Ama, thu isei nau le ama, ama dinga ikimanchah nau le achaina hi ti ta. Kam khat kam ni beh kasei lou a, kadindoh lou ding chu nopmo kasei. Hijeh chun thusei ding vang kahi pon, kasei ding vang kahi pon, hijongle. Cheng khat cheng ni, seidoh ding kati chun. Kasei ma bang hin, Gokhosem hi. Mi phatah ahi, apute, apite ho a dinga hi. Mi phatah in kahel uvin. Lampi hihen lang hoilai jongle kituna ho. Na bang, hou louvin mi adalha pon. Keiho jong ka it mama uvin. Pute ho hi ka it mama uvin. Ka it jong lang. Imacha bol cheh thei jong kanei pouvin. Chule. Athi ni nikho hihen lang, tuni nikho hijongle. Apute tampi um jongle. Ama, anu penpi mong mong ho. Pasal hi tuni nikho a hi ading ding khatcha aum pouvin. Khat lam jong mipi hon eina hethem un lang. Anu le apa apu jong aum kit tapon. Abana apu len jong adei kit tan. Abana apu Haolal hi la dammo ahin hospital a um kit in. Apu Mang, apu Neopen hi a service na a, mun chom a hi na ka hi jeh in a hi. Chule, Gouchungnung jong aum kit pon, hijeh chun, amaho umlou jeh chun ken vang kam khat kam ni beh kasei lou ahile. Min ahethem lou ding ti ho kagel jeh a kahung ding ahi. Ahinla keiho, anu sopi mong mong te imacha ahoulim thei ding um hih jongle. Ute dang tamtah jong aum in, ka u te ho, apu te ho tampi um in, amaho jal a jong hitabang thil ho hi hung kigong doh ahi. Amaho kithopina jal a hitabang thil ho hi kibol doh ahi. Jouse jong chu mipi ten eihethem un lang. Eihon jong Gousem a dinga kabol thei sunsun u, kalhah nau, kangailut nau hetsahna a, tuni nikho a kabol thei khamkham, an kum neocha hi le kasei. Kei phat chan chan chu kasei kit, kingaidam. Amel apom min hileng le, adinmun hi helou leng mai thei uva. Ka insunga Gousem a ding kei hi unau kahi. Unau ti chu be tabul mo. Chomkhat tah hi kakiloi manin. Veigolin, ala kipang theilou ma le. Tuni hi. Tuni tilou le hi, atu cha hi dinner le um talou ding in ka cha. Hijeh a chun kei le, akam ni ko gen um a. Israel a, anu te, Gouthang te ti go to kha. Neo khat, kivaithahna ho kanei thu. Gousem hi achang chang le poimo dan a kol ding, kan thah ding ti ho hi. Ahinla tuchung kha. Ken, rehab um lam le ala helou. Kilou nom a um ding ho, ala gingcha lou kahi. Phalam mama inga. Ahinla bol thei bangma dang le nei ding pu. Mihem ahi. Ipu na, ilou chu le gen ding um ding pu. Tuni pu ten. Ibol hi, lul tak le thupi tak a la tu teu. Amuna. An ho lungsim pi pu, hi chungchang hin. Jeh tak a lung la tu teu hi. Kiphat lam nan ka dim u. Hichu kei hi ading ni dol kei kahung ding kahi. Kei tilou le, conductor pha sak le mo. Ti hi, lon hi, adang dang le ding thei le hung ding tin mo. Hichu nau, akhana bau do mo sa tin mo. Go pe, akiti sa kama hi. What is it? Come on. Midnight pun program kichai tan. I see that. Welcome to Gualtao. Ngan teo. Min vang vang ta. Le program pat masa. hondoh dingin Pu Abiezer aman hin bol intin, hiche kin hung kichai chai le Haskava pa pat pe pe diu hin tin na. Tun lhansong hondohna chu nei pe pe taute. Hondoh masang hin chomkhat ning katin, kipa umin, tujingkal nisoh pha imu uvin, chule isopi pi tah u, houbung mi, anu apa, api apu, aloi agol, ani agangin, boncha it soh kei u sopipau, molhimna kum khat, kum lhakhat alhinna. Eiho chondan dungjuiya, Israel langa anu apa te henlang hilanga holoi na kithokhom uva. Hitobang aphatcha a song, ichapau inaopau doh thei dinga i um u hi. Hiche a hung kisal lal jouse, achung cheh uva kipa thu kahin seiyin, ingailu soh kei uvin ama hi, kahet khel lou uva le, gamthenga sotna chun hung di dan khat koi tan. Hijongle kei tobang hin tin ama hi kahisap dan ahi. Thu le la hi melchih thei behseh lou. Interview ham khat chu face ding chu ana kicha thim. Kei banga hi a memory hat lou lou a ima het lou a ana kisung lal hinte ti chu katahsan in. Hijongle ama hi, ami hina mi phatah ahi ti jong chu akija jingin. Tuni hin, ama hetchingna ahi tia mang talou ding. Api apu anu apa, keng le kanga, ahilou gamla a, ho jousen jong, amu thei in ahi tia kitung ding ding. Hiche kasopi ngailut tah u Bousem lhansong hi keiman tun kan hondohna kahin nei tahi. Ale khat na ti sim. Chua thu kijih khat in sim masa uvin la o. Koi pen na sim diu ham? Khat in sim lha uvin sim to. Thimlaiya chamjing kavon choi. Ephraim Gokhosem Pulamte. Apen ni date 24 March 1994. Abei ni date 8 May 2024. Achom ngeiye lapal laini, khulsin changding laitan, katongkam sanglou. Lachun le juadin thok ahaksai, thinlai gu bangin eijen e, lau thaselou jen o boi. Chung Pathen, lemgot in gelmai in o, thokit ni adin, tzadikim ho diktatnan hun mapui tauhen, lungmongin choldam tan. Amen. Ale, askaba ani tepi taute. המרחם על כל בריותיו הוא יחום ויחמול וירחם על נפש רוח ונשמה של אפרים בן אסתר. רוח אדוני תניחנו בגן עדן. והחכמה מאין תמצא ואיזה מקום בינה. אשרי אדם מצא חכמה ואדם יפיק תבונה. מה רב טובך אשר צפנת ליראיך פעלת לחושים בך נגד בני אדם. מה יקר חסידיך אלוהים ובני אדם בצל כנפיך יחסיון ירביון מדשן ביתך ונחל אדניך תשקה. טוב שם משמן טוב ויום המוות מיום היוולדו. שוב דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור כי זה כל האדם יעלזו. חסידים בכבוד ירננו על משכבותם. מנוחה נכונה בשיבה עליונה במעלה. קדושים וטהורים כזוהר הרקיע. מאירים ומעשירים וחילוץ עצמים וכפרת Ashamim vihakakhat pesha vihakrava yesha vechemla vachaninan milifnei seken meona vechulaka tava lechai haolam haba shetihye menat umchichat vishivat nefesh Hashem hatov hamrucham Ephraim ben Esther ruach Adonai tinichannu began Eden deit betar min alma Aden kirut Elah mere Shemaya ve'ara melech hamalchei hamelechim berachamav yerachem alav veyachmol alav melech malchei hamelechim berachamav yastirenu betzel kenafav useter aholo lachazot benoam Adonai ulveger behichalo ulketz hayamim ya'amidenu uminachal adanav yashkehu veyitzror bitzror hachaim nishmato veyashim kavod menuchato Adonai hu nachalato veyivale elav hashalom ve'al mishkavo yihye shalom kedichtiv yavo shalom yanuchu al mishkevotam holech nechucho hu vechol bnei Israel hashokvim imo bichlal harachamim ve'haselichot vechen yehi ratzon venomar amen. Amen. Amin dungjuia Tehillim simpina. Esther, ashrei temimei darech haholchim betorat Adonai, ashrei notzer edotav bechol lev yidrushuhu af lo pa'alu, af la bidrachav halachu ata tzivita, pikudecha lishmor me'od achalai yechonu derachai, lishmor chukecha az lo ebosh behabiti el kol mitzvotecha odecha beishar levav belamdei mishpetei tzidkecha et chukecha eshmor al ta'azveni ad me'od. Pela'ot edotecha al ken netzaratam nafshi petach devarecha ya'ir mevin petayim pi pa'arti va'esafa ki lemishpatecha ya'afti pnei lav choneni kemishpatecha le'ohavei shemecha peyamai achen be'imratecha ve'al tashlet ki kol aven pedini me'oshet adam ve'ezmera pikudecha panecha er ve'avdecha velamdeni et chukecha palgei mayim yardu einei al lo shamaru toratecha. Amen. Re'e oni vechaletzeni toratecha lo shachachti rivi ugaleni klei imratecha hini rachok mereshaim yeshua ki chukecha lo darashu rachamecha rabim Adonai kemishpatecha chayini rabim rodfai vetzarai me'edotecha lo natiti ra'iti bogdim ve'et kol tata asher imratecha lo shamaru Re'e ki pikudecha ahavti Adonai kechasdecha chayini rosh devarecha emet ule'olam kol mishpat tzidkecha. Ashrei temimei darech haholchim betorat Adonai ashrei notzrei edotecha bechol lev yidrushuhu af lo pa'alu af la bidrachav halachu ata tzivita pikudecha lishmor me'od achalai yechonu derachai lishmor chukecha az lo ebosh behabiti el kol mitzvotecha odecha beishar levav belamdei mishpetei tzidkecha et chukecha eshmor al ta'azveni ad me'od. Ma ahavti toratecha kol hayom hi simchati me'oivai techakimeni mitzvotecha ki le'olam hi li mikol melamdei hiskalti ki edotecha shichili mizekene etbonan ki pikudecha natzarti mikol ora dara kaliti rak la lema'an eshmor devarecha mishpatecha lo sha'arti ki ata Torah horetani ma nimlechu lechiki imratecha midvash lefi mipikudecha etbonan al ken shaniti kol orach shaker. Bame yezake na'ar et orcho lishmor kol devarecha bechol libi darashti al tazkeni ki mimitzvotecha belibi tzafanti imratecha lema'an lo echeta lach baruch ata Adonai lamdeni chukecha bishpati safarti kol mishpetei picha. ודרך עדותיך ששתי כי על כל הון בפיקודיך אשיך ואביטה אורחותיך בחוקותיך אשא אשר לא אשכח דבריך. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבותי נשבעתי אהבה אחיימה לשמור משפטי צדקך נעניתי עד מאוד אדוני חייני כדבריך. נדבות בי רצנה אדוני ומשפטיך למדני נפשי בכפי תמיד תורתך לא שכחתי נתנו רשעים פח לי ומפיקודיך לא טעיתי נחלתי עדותיך לעולם כי ששון לבי המה נתתי לבי לעשות חוקיך לעולם אקם. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוצר עדותיו וכל לב ידרשוהו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו, אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד אחלי, יכונו דרכי לשמור חוקיך, אז לא אבוש בהביטי אל כל מצוותיך, אודך בישר לבב למדי משפטי צדקך, את חוקיך אשמור אל תעזבני עד מאוד. שעפים שניתי ותורתך אהבתי משטרי ומגיני אתה לדבריך ייחלתי שורו ממנו מרעים ואעצרה ממצוות אלוהיו שמחני כאמרתך ואחיה ואל תבשני משברי שעדני ואיוושע ואשע בחוקיך תמיד שליטה כל שוגים בחוקיך כי שקר תרמיתם שגים השבעת כל רשעי ארץ לכן אהבתי עדותיך שמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי. תקרב רינתי לפניך, אדוני כדבריך הבינני, תבוא לתחינתי לפניך כאמרתך הצילני, תבנה שפתי תהילה כי תלמדני חוקיך, תען לשוני אמרתך כי כל מצוותיך צדק, תהי ידך לעזרני כי פיקודיך בחרתי, תאותי לישועתך אדוני ותורתך שעשועי, תחי נפשי ותהללך ומשפטיך יעזרוני. טעיתי כשם עובר אבקש עבדך כי מצוותיך לא שכחתי. ראה עוני וחלצני כי תורתך לא שכחתי. ריבה ריבי וגלני לאמרתך שחייני רחוק מרשעים ישועה כי חוקיך לא דרשו. רחמיך רבים אדוני כמשפטיך חייני רבים מרודפי וצרי מעדותיך לא שנתתי. ראיתי בוגדים באר חטאתה אשר אמרתך לא שמרו. כי פקודיך אהבתי אדוני כי חסדיך חייני ראש דבריך אמת ולעולם כל משפט צדקך. נפל לתוכו יין או מוחל ושינו, המקצת מראה אם אין בו מראה. מים 40 שער הרי זה לא ייפול בו. שלושה לוגין מים ונפל לתוכן קורטוב יין והרי מראיהן כמראה היין ונפלו למקווה לא בשלוהו. שלושה לוגין מים חסר קורטוב ונפל לתוכן קורטוב החלב והרי מראיהן כמראה המים ונפלו למקווה לא בשלוהו. רבי יוחנן בן נורי אומר הכל הולך אחר המראה. מקווה שיש בו 40 שאה מכוונות ירדו שניים וטבלו זה אחר זה. הראשון טהור והשני טמא. רבי יהודה אומר אם היו רגליו של ראשון נוגעות במים אף השני טהור. הטביל בו את השגום והעלהו מקצתו נוגע במים טהור הכר והכסת של עור כיוון שהגביה שפתותיהם מן המים המים שבתוכן שאובין כיצד יעשה מטבילן ומעלה אותם דרך שוליהם. הטביל בו את המיטה אף על פי שרגליה שוקעות במטלית תהווה טהורה מפני שהמים מקדמין. מקווה שמימיו מרודדין כובס אפילו חבלי עצים אפילו חבלי קנים כדי שיטפחו המים ויורד וטובל מחט שהיא נתונה על מעלות המערה היה מוליך ומביא במים כיוון שעבר עליה עגל טהורה. יתגדל ויקדש שמיה רבא. אמן. דעמדי ברקיע ורקיע וירחב מלכותיה וישמח בו כלב ויקרב משיחיה. אמן. וחיי כל נופמי כל נפקי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. שמיה רבא. יתברך לעולם ולעולמי עלמיא. יתברך וישתבח ויתפאר וירומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. אמן. לעילא מן כל ברכתא סורתא תשביחתא ונחמתא דאמירן בעלמא ואמרו אמן. אמן. יהא שלמא רבא מן שמיא חיים ושבע ותשועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אמן. Veilam a tun ding. Insung mite chu lim kila nom o mai le o. Lun, lun. Amasapen in tuni phat hoi phat pha eipeu, Pa Sem thangvahna eipeuvin, lhan muna kin ho boilou hel a ichai thei uvin. Chutah le ahung kikhom houbung mi hihen, khosung vengsung, ahilouleh mun dang dang a kona hung ho jouse jong, nabonchauvin, chulai houbung takhel in kipa thu kasei in. Chule phat patna hi nei ngal utin. Amasapen in insung lang mite phat peu hitin na, insung lang a kona koi tabang a houlim nom aum kha ahile, insung miten phat hung kilah leu phante. Kipa um a. Kochomte vai a, kochomte kin a insung mite a hun long piu a, kei hung ding mai katin mo. Hile thim un lang. Tuni va gen talou ding le um pu. Gen ding chu ahile, ahung ngaina va kihetsak a, phone vel va kihetsak a, ahung del. Chule kochom mite chun, tuni, Gousim ama dinga sung, hetjingna sung dona, kimangcha, khanglaite, chule kochom mi, chule ji chunga akisuboi jouse ho hi, insung min la chunga kipa thu gen sen lou kabau ti hi kavak taona nom a. Chun Israel um lamte hon le, boini pat tuni tengin apoimo dungjuiyin ahung kithopi jing u. Ti bol hi, agamla naiya ikithokhom theina ho ahile, Pathen jal ahi ti hi akimu thei a, Pathen chungin kipa thu agen a. Thudang hi gen ding atam poi, chule kipa thu ahilou le, khat khat a gen ding le kigen sen lou ding hi, thilpeh le bangma le akigong ngal jou poi, akhu chungin le, inei lamte hin, tu jingkal hin, ahung khom te ho, ahung ngaina te ho, athona la kile kit diu kha akidei lou jikin, meipokcha hi le akihon a. Ji meipokcha hi program chai phat tah le vang nei khom hitiu ti hi kavak chilna hin tin. Chun, tu jingkal a, abik tah a, ji tah khosunga haosa ipohpi, Jaum, U Seithang, ama chun kipa thu iva gen a. Abul a pat ama hin ahung kithopi a, anchang tengin le ahung chohpi a. Tun le, thanhonna le ahun man tamtah sengin ama hung tun pang kit a. Jiak a chun, ama chunga abik tah a kipana etsaknan, pon themcha le kasisah u tu, eithei le hung ding doh kipa uve. Ai, pon themcha khat di. Hung silpi ko nu le. Pa um e. Chan chu kei gen thei hin tin, gen gol khan, kochom lamte le hung gen mai thei hiu mo. Insung lamte ka fel jou pua. Bol ding sak ding le tam tam um ding hi. Khosung khanglai te hi ta hen lang, chule houbung lama khanglai te hi ta le, an nei jou phat tah le, thil a kikhel ho, ahilou le, akikai pal ho hi, phel ding, tham ding, thak ding, um ding hi, atop tengin hung kithopi jing un ti chu kavak dotna hin e. Kakipah e, chan chu hin. Kipa um in, insung mi langa kanin houlimna le pon silpina jong ahi nei uvin, amaho insung mite chunga kipa thu sei uvin. Chule, neokhat kasei be nom in, tunia Shloshim, eiho Judaism ho dan a, ni 30 lhin nia lhan song kihong a, mipi ho lhan mun a iga che uva, taona ho iga manpeh uva, iga jao thei u hi. Ipi tile, athipa a dinga eihon thil ibolpeh u hin. Mithi khat in, ahing nalai khat iga kithopi chu ilunggel a, aman jong, ahingpa jong chun eiho in kile thopi diu ahi ti kinepna inei jiuvin mihem ten. Chuchu hilouvin, tunia aum talou, athite ho a dinga eihon thilpha ibol u hi. Amaho a kona return a imacha imu theilou um hena sasa ibol uva, hichan ni hijat jen hin thilpha ihung bol pau hi. Athipa a kona Ephraim Gosem a pat a eiho chunga aman thilpha ahin bol diu um talou. Kinepna umlou a, eihon ama chunga thilpha ibol pau hi na. Ahung kikhom jouse in, Pathen in phatthei eiboh cheh diu ahi ti pa chu kaseidoh nom in tun. Lhan mun a eihin lamkai u, kimanchahna ho ahilouleh, taona eimanpeh u ahilouleh, thil kisim ho chu Judaism hihen lang hilou hijongleh, ahelou tampi um nalai diu ahin, chujeh chun lhan mun a Ei lamkai pau, Pa Yonan, aman ipi ham lhana isimdoh ho, ithilbol ho chu, hichepa chu aman neokhat explain hung bol hen tin ama phat pai piu te. Ahile, amasapen in, thi ni hen lang, lunghem ni hijongle, phat ho phat pha in mu uva, kin ho ahina bang tah hung chelhah thei jin. Amasapen in, Pa Semsot thangvah in ipeuvin. Kimanchahna ho ti lang pang tuni, lhana ho chu isei masang uvin, lhan chung neocha gasei utin. Lhan kiti hi, mihem khat a dinga poi a poimo hintin, adia, ipi dinga hung lhan song pa hi, kido pa hi, ipi dinga hung kikhohsah ham tile, hiche hi kingailutna hintin na, lhagao lang pang toh jong kichun kisai nan tin hijongle, lhangpi a chu, tahsa lang pang a isei a le kingailutna hintin, lhan song a kido va chan a hin, kingailutna hi, kivetsahna hintin na, ingailut dungjuia chu lhan song pa chu kido hintin, ingailut lou khat uva chu ol tah a hung kido ti khat, physical langa isei a le hiti jong chu hung umin, aban le eihon, lhan song a hin, lim itah pouvin na. Lim khu kitah ngailou hintin, mihem lim, athipa lim, athinu lim kitah pa khu, hiche hung kitah pa khu eiho a dinga akhoh akhohse hintin, chu khu ipi vetsah ham tia le, Avodah Zarah semthu ahi chu eihon, lhan hijeng jongle, tuni ho ve long chu Tehillim simna neipeh uvin, athipa dinga, ama, amin toh dungjuia hung kisim pa, hiche pa khu minhag hintin, hiche khu lhan sunga khu sim ding pa khu achom chom a umin na, tamtah umin hinla eihon chepi pau chu amin dungjuia Alfei Beta isim uva, hiche pa isim pau chu hung hintin, hiche pa chu, hiche ho hung kisim, taona ho vel hung kimang hiloule, Kaddish ho hung kisei a, Hashem min hung kiphah a, hiche laiya chu itiham khat na lhan mun a chun lim ana um tele hiche chu Avodah Zarah hi diu tah chu na. Hiche a lhan a kiti a hi lim kitah ngailou chu ho chu na. Chu Avodah Zarah chu milim semthu ho na. Hiche pa chu hung hintin milim semthu ho toh hung kikibang hita chu, milim semthu anga taona kimang toh hung kikibang hita. Hiche a chu mihem khat lim, hiche lai lhan a hung kitah pa chu eiho dinga chu kiphal lou hi jeng na. Hiche chu hung hintin aban le kiging lou tah kan sei ding tin kan sei chop mai thei tin hijongle nei them in lang. Ahithei chan a chu, janlhah a kona hi, Halakha lang hen lang, mitzvah lang hen lang, Torah thu hile, iseidoh pau hi, janlhah jong limud isim uvin na, a in a, hiche lai in a hin isim uvin, hiche limud isim nauva chu, ahithei chan a chu Torah thu chang khat chang ni, ahiloule tuni ho vel Torah thu chang khat chang ni iseidoh pau, hiche pa chu ikikhop lou da pau hintin. Ahi chu tuni hi koi jeh a kikhop u ham tia le, Ephraim ben Amos na, Goshem. Ama jeh a kikhop u hintin. Ama jeh a mi hijat hung kikhop khom uva, hiche laiya Pathen thu, Torah thu chang khat chang ni seidoh pau chu ama jeh a kikhop jeh uva chu tuni hi ama thutan ni chu na. Thutan ni jeh a chu hiche pa chun ama alhagao pa kidopsangna pa chu neisah chu hiche le lhan a iche uva, taona in man uva, in man uva, Alfei Beta in sim uva, in sim chai chai uva, Neshama in sim kit u na. Neshama pa chu le Mishnah a kona hung kilah doh hintin, mi isei tauvin masa jong Neshama kiti pa hi Nun Shin Mem Hei chu. Neshama, hiche chu Mishnah toh hung kibang chu. Igol toh a le, a letter pa khu igol toh a le Mishnah toh hung kibang. Hitin hiche a chu Mishnah janlhah in sim uvin. Hiche pa hin, hiche Mishnah kisim hon, Alfei Beta Tehillim hung kisim ho, hiche hung kisim pa chun ama lhagao kidopsangna nei ding aban le, Isha in Kaddish ahin seina chung chon ana. Hiche pa chu ama lhagao kidopsangna ding in chang tuni ithilbol jouseu, lhagao kidopsangna ding in chang hi a chu. Tuni ithilbol jouseu. Tua an ineh diu kon jong, ineh diu kon jong le ihaimil lou diu chu. Le'ilui Neshama na, Neshamot iti lou diu, Neshamot hung iti phat le chun, plural hung hintin, tamtah hung che ding, Neshama iti phat le singular hintin, hiche a chu, bu ineh diu kon jong leu, Le'ilui Neshama, Ephraim ben Amos, Amos lhagao kidopsangna dinga tia, bracha isei phat leu, hiche pa chu ama a dinga hung pang kit hita chu, hiche chu, tuni thilbol jouse chu ahithei chan a chu, ama ibol diu aban le het ding khat chu, insung miten ahithei chan a tuni a hi, Ephraim a dinga, tzedakah ipeh diu na, tzedakah pa hi, thusim jong tamtah isei seng tau chu, tzedakah hin mihem hinkho ahuhdoh, ahilou lhagao jong ahuhdoh na, hiche chu tamtah hi na chu thusim ho sei pou ding jongle, ahithei a le, insung miten jong tuni tzedakah langa ama a dinga na, ibolpeh diu pa chu, hiche pa chu hung hintin, aban le, lhan a ihung kile uvin, khut ikisel uvin, hiche pa hi Kabbalah lang hintin, Kabbalah iti phat le, asang tah in na, eiho gahet phah jou chu gahi talou, Rabbi hon jong, gamo simsim talou na, hiche pa chu, Rabbi kati, kha Torah sim, Torah jil hon jong Kabbalah changa gamo sim lou, Rabbi khat vetna noiya ahin sim u ta chu, Torah hin jil mong mong in. Hiche khut in kisop pau chu ipi ham tia le, khut jong chu kimo sop sop lou pi chu. Ipi ti kisop ham, eiho a ikhut sop jat jat um chu. lechem neh ding kon, bread neh ding kon le, jet lang thum vei, vei lang thum vei chu na. In jingkah hung thodoh doh le, jet lang kisop ma, vei lang kisop ma, hiche chu thum vei vei ki repeat kit na. Tuni a chu jingkah i tho pau toh kibang ding, toilet i che phat u toh hung kibang ding chu. Hiche ho chun ipi ham tia le, jingkah i hung tho phat le lhagao pa hi, ga sei chen le hen, ga sei be le hen. I lhagao pa hi van chunga kal ji chu i imut kah uva na, thutanna nei ji chu, nisih le thutanna ji. Hiche ahung kum kah a khu, hiche van kikah a hi, lhagao phalou hon an bop kha thei ti. Hiche a chu hiche kivenna chu, lhagao phalou ho kisop theng ji chu na. Hiche chu Kabbalah hita chu, mihem lunggel hita lou, asang lang hita chu, lhagao lang thu hita chu, ele. Toilet i che phat le, jun i thah phat le, aboh lai kitham, aboh lai kisop, hiche a chu khut kisop kit. Tuni lhan mun ho vel i che uva chu mun boh hi chu. Mun boh a i che a chu lhagao phalou jong um thei chu na. Hiche a chu naovop ho jong kisol ngai lou na. Naovop ho lhan a kisol ngai lou hin tin. Hiche a chu eihon jong i hung lhun uva khut i kisop mu. Hiche pa chu ga vet, mit vet ding a chu physical a vet na le, kimo sop sop chu hinla, lhagao langa eihon helou vang uva chu, lhagao boina in abop thei u chu na, hiche pa chu kisop lha, hiche chu hin tin, adang sei be ding um pon, achaina dingin, song i koi uvin, candle i koi uvin na, candle i vah uvin, ipi vetsahna ham tia le, candle pa chun, mihem khat hi hung thi phat le, a insunga hi muthim tabang, thim ji hita chu. Ahi chu mihem khat hung pot kiti chu, ki-ong thol in tin, hiche a-ong tholna pa vetsahna chu candle ki abailam pen a ga het ding ana. Hiche candle ahilou le, in a ner na sima kide, hiche pa vetsahna dinga chu, nei dalhau hi kahom thau ve, ti ana. Hiche vetsahna chu hung kide hin tin aban le song i koi pau chu hia le, ipi dinga hung kikoi ham tia le, song hi asot chan a tah cheh cheh chu, hiche a chu kalungset nau, kan ngailut nau jong hi asot chan a tah cheh cheh hiche vetsahna hi chu, chu vetsahna a hung kikoi hin tin na, ga tei tei hilou pi chu i koi thei a le koi ding, koi thei lou le kho lou na. Hinla i koi a le chun ngailut kivetsahna, athipa ngailutna a chu hung kibol hin tin. Kan sei chom hin chan chu hin sei ing kating. Chang khat chang ni kasei doh um a le hiche pa chu Hashem in Ephraim ben Amos, Ephraim ben Esther, ama lhagao kidopsangna, chule kapa Oved ben Sarah, ama, chule houbung sunga na molim so adang ma jong le, amaho lhagao kidopsangna dingin, Hashem in hin pansan tin kasei khel kasei val ma le mipi hon jong neina ngaidam uvin lang, kasei khat chang khat chang ni cha jong chu tuni hung kikhom ho sunga, i thilbol bolna chung uva, Hashem in chung cheh uva vang eiboh pi tau hen. Kipa umin, explanation i kimanchah nau tuni lhan mun ho hile ipi hile. Ngaitah, i ngailha uvin Pa Yona konin, chule tun, hiche lai program a i hung lhat teu, eiho, a Judaism sunga, i lamkai lang alen len a umin, chu amahon, tua hi, Shavei Israel langa pat a jong, Assistant Administrator ama jong ahung lha thei in, chujeh chun ama jong phat chomcha hung kilah dingin i kou uve. Hello. Kipa umin, masapen in phat pha, gah pha imu, sao, Hashem chu thangvahna pe sao tin na. Sei ding kihepon, ahivang chu, chonong, kalungnatna piu chu ipi ham tile, ama hi, tunia beipa Gousem Ephraim, ama hi interview tou chai tan na, face bol chai tan. Lai tah a chu chon, pung kapuna mama ving. Hitia mihem khat, agamtheng, interview tou chai, lhung, agamtheng lhung man lou a, lai dunga, hodu dunga, molem so ai choi. Kipuna mama, pamai hung kisa mama, hijongle, i meosi hi gamju le touva, Pathen program hi ti chu, kan seidoh nomin. Hung kidong, hung kiding dong a le, hou thu chang khat chang ni, sei chu sei sao pong kating, sei ing kating, ama lhagao dohsang na dingin. I, tuchung ahung lhung ding parasha Devarim. Sorry, sorry, Number. Number ahin. Number chu Ivrit langa ga gel hon, Bamidbar hi kit in a. Tuchung parasha, tuchung hapta parasha i ga ve le chun census thu kisei in. Iti le hin, Pathen in, Am Israel te dinga census ala lai ing ham. Census jat ve kilam ti le, het thei ding ma chu, Egypt a pat khatvei hung potdoh uva khatvei kila, khet ha egel ti le, bongnou lim, eiho lai uva chu khatvei kila, tuchung a hi khatvei toh kila be kit in. Iti le hin Hashem in, eiho dinga census Am Israel te dinga la lai ing ham ti khat chu ipi ham ti le, angailu in, mi jouse equal tah treat abol e ti hi chu, Am Israel te. Amo koi poi kiti chu. Chule, houbung sung hin tin hoilai hijongle, koima lungneo na dim lou chu. Pathen in mi tzadik ho chu aka, tzadik ho chu sima chu, tzadik mi nang na tzadik in, nang mi thuma kisim de ti asim lou chu. Tzadik ho chu khat na sim, mi lham jong chu khat na sim chu. Ai o, eiho se equal tah treat eibol hin, koima lungneo na dim pon. Judaism a hi, ho jong hin kimo bol bol hi pon, hoitah a hinpi ding, hinpi a le chun Hashem in eivangboh in, iti sei dem, parnasa lang ti le livelihood lang jong hi anum anum mama ahi, ti jong chu, khat kan seidoh nom hin tin. Hichan bou soi kei kaphat in tin, seikhel sei vang le kingai tin kasei kha chang khat chang ni um le Ephraim Best Esther. Adih dama lhagao doh sang pang hen lang, chule a kadih sei hon, hin ga jom pe pen kadih sei hon. Ahui lai houbung hile. Na houbung a chu example khat na koimacha houbung particular ta point kabol a kasei ahipoi. Houbung a chu minyan lhasam ta le minyan chu nadal ding ahi. Ipi ham, na ngailutna pa chu. Kadih kimo sei sei lou ahi. I ngailut jeh a chu kisei hi chu. I ngailut pa chu ipi vetsah em tile, adam, alhanna gasuhtheng a, ahilou le niseh a pa chu tuina gape pa chu chu hilou chu. Na ngailutna pa chu ipi na proof ding ham tile practically na kadih pa na proof e. Kadih sei lai sana chu ama a judgment chu themkhat nem lha teitei ahi chi. I het ngai ve na kadih sei hon. Hichan chu hin tin, seikhel sei val ma kingaidam tin, sei kha chang khat chang ni um le Ephraim Ben Esther ama lhagao doh sang pang hen lang chule, ana molhem so houbung a min pha jou lou ho, Bnei Menashe tin Bnei Israel ho, hita ta, amaho bon in lhagao doh sang pang hen, kapha hichan chu tin kipah e. Kipa ume, akisei bangin phat chomcha hin la, Shavei Israel ten. Tun, ahi tia pana chulai, Johar hen, Johar a hi Gosem kin hen lang, thil dang hijongle, akin jouse a hung lhatpi jing u. Houbung ikinaipi pen u, Monglenphai te, amaho jal a jong hi kimolpho ji lou hin, hijeh chun, Monglenphai te langa pana jong, akhajanpu jong hungin, akhajanpu jong thu chang khat, chang ni asei nom ahile ama jong phat piu te. Nabonchauvin Boker Tov. Ipi hile, seisao ding chu kahe dih hin hiong. Phutlat lou a hung kigong tabang kihi jeh chun, isei khel u mang le ani kihethem u tin. Masapen a chu ngaidam kahung thum masapen in tin. Ale tuni nikho a hi, hesa ma bang uva chu, Shloshim ni 30 lhinna pa hung hin tin. Sivai hung chai tauvin, Shloshim tua hi hung chu u tan. Aban le, Yaljit hung hi kit ding hin tin, hijongle tuni nikho a, ijo a kei masanga ni ding teni, loi teni uvin. Jong divrei hoitah tah kihilna thei, hoitah tah nasei un tan. Amani a kona hung jildoh tampi nei diu katahsan in, hijongle, chuna bana chu, ken jong, Ephraim Ben Amos ama ngailutna le ama lhagao kidopsangna ding, ti gelkhohna chu chang khat chang ni hijongle hin sei inge katin. Ipi ham tia le, Hesed ti phat le ngailut, kilungto chungchang pa hi neo khat kasei nom in. Chuchu koi a kona i vetdoh diu ham tia le, Rabbi Yehuda a kon in gave leu hen. Rabbi Yehuda hi, che thusim pa chomcha hung hi ding hin tin. Ama hi, hiche ama khanglai a dinga hi, amaho gamkai a dinga chu Rav lentah ani hi kiti chu. Ahile ama hin, nikhat hi aseijui a student ho toh hin, molchung khat na taona mang dingin akaltou uve kiti hin tin. Hiche molchunga kona, hiche molchunga taona mang dinga akaltou uva chu ipi mu uvam tia ahile, twikhanglen, twikhanglen khat aumin, hiche twikhanglen a kona chun kong khat ahung kitol in, hiche konga chu ipi ham tia ahile, mi business bol ho, eiho ga het thei, sumkol vei mi ho na. Amaho chu ahung uvin ahile, hiche pet lai tah, hiche lai dinmun tah chun ipi hung ti tam tia ahile, akong u chu phutlat louvin, ikhat huipi hung kithon a kong u chu lhu dingin dinmun in hung um tai kiti chu. Hiche kong chu hui ahat val behseh phat na chu, hiche kong pa chu ipi hung ti tam tia le, hiche kong chu twi hung ha kinon val phat na chu ama chun, twi chun ale khop in tin ahile, hiche konga um jouse chu thisoh kei uvin tin aban teng le, hiche laiya, mi khat seh seh hi ahung sohchai kiti hin tin. Hiche mi khat hung sohcha pa chu, ama hi, asohchatna dinga chu ipi bol am tia ahile, avon jouse ahin pailhah ta chu twi sunga. Avon jouse ahin pailhah a, akiu tola hi, akiu tola hi, twi gal hi hung kai nana chu, twi gal hung kai ahile, mipi ho hin, ti taute, Am Israel te hin, amu ta chu, ahile amu uvin tin donna neilou chu. Amapa chun ipi ti am tia ahile, nangho hi Am Israel te hi ngailutna le khotona nei mi nahiuvin. Hiche ngailutna le khoto neina mi nahiuvin. Ahithei ahile kei hi songkhol ipi ham, von, kakivon ding beh neipe uvin. Khuti lou ahile, jachat pa hi kathoh jou tapoi ti chu. Ahile hiche khanga chu, ipi ti tam tile Roman te hin, Am Israel te a dinga hi, houbol ding pa hi ana khao chu. Them te, athusim pa hi ni het lah lah diu hin tin. Kei ham khatvei le bread bol ding khao, Sabbath man ding akhao ti hong chu thusim pa chu ni het diu hin tin. Ale, hiche hi, mipi ho chun hiche Roman te ahi ahet phat uva chu, hiche, amaho chunga khansetna nei pau phulah ding ti lunggelna a chu amaho chun, von ho imaho chu ape nom lou ta, ape nom lou ahile, gal lang khat a hin mi khat ahungin, amapa chu, hiche Am Israel te chun, jatah in abol uve kiti chu. Hiche lai a mipi ho chun, jatah a abol uva, ahi ahile amapa hung hin, hiche Roman, hiche tui a hung suh chapa chu koi ham ti ahile, Roman lengpa hin tin, hiche Roman lengpa chun, ama khu, Israel te lah a hou ngailu, hou hat mi hin tin, ama koma hin, kithum hanang le eipe nante ti chu. Eipe nante ti a ikhat na ahile. Asei ma banga chu, ama chu, hiche pa chu hung a chu, ama chu koi dang hilou, ia sei pau. Rabbi Yehuda, ama chu ani hin tin. Ama chun ipi, ama chu koma chu von chu athum ahile, avon chu ape ta chu le. Phat hung che, hung che tan tin, hiche Roman lengpa, a in lang, akho langa kilen tin, phat chomkhat jou a hi, thil umchan ho chu, tui a kona hung suhchatna, Am Israel ten, von ima, eilam khat le lungsetna neilou tah a ana bol pau chu, ahin vetna ahile, alungchang hung na tai kiti chu, alungchang hung natna, Am Israel te tha chimit ding ahin got u ta, tha chimit ding ahin got phat uva ipi ti tam ti ahile, Am Israel te hi hung kicha uvin tin, hiche phat na chu Rabbi Yehuda koma ipi sei uvem ti ahile, Rabbi Yehuda koma hi, nang gachen lang, nang eiho khanga dinga hung Rav lentah nahin, sele phale nang nathu hung hi min angai ding ahin. Chutah le Roman lengpa hung nangin nana huhdoh in. Gachen nang hile chun, eiho a dinga suhchatna hung um ding ahi ati a. Hiche Rav pa koma chu gasei uva ahile, amapa hin, amapa hung kigong a che ahile, vangphat umtah a chu, hiche Am Israel ten angehna pau chu, Rabbi Yehuda jal a chu na. Ama jal a chu, hiche Am Israel te tha chimit dinga hung um pau chu, hiche pa chu huhdohna hung hin tin. Ale hiche lai kah chu, ipi mudoh them ti ahile, mihem khat chun, phatna inei nikho um in tin, setna nei nikho in tin, iloi ipai lah a hung, ikivahpi thei pen pa toh, ikinah nikho um in tin, ikicham nikho um in, ahijongle, hiche kihetthem lou nikho a, kinahna kibouna ho ahung um teng le chun, ipi ham tile hiche lai a kona imudoh thei u chu, naloipa bolkhelna pa chu nangailut ding, banting le nahetthempi ding ahi kiti. Khutia le khonung le hasem in, nang chunga ngailutna pa chu ahin tho ding ahi ti, ngailutna pa ahin tho ding ahi ti pa chu imu hin tin, tua neokhat musal lampang gasei chungchang u chu hin tin. Abanting le, tua naicha hung um ding, ikut pau Shavuot chungchang pa hi, neokhat kaga sei nom in, ipi ham ti ahile, Shavuot hi, ihetsah ma bang uva Torah ikisan na diu nikho hung hitan tin, Shavuot na hi, ipi, Mishnah hi nang, ipi pi hi nang le lekhabu a ipi kisei em ti ahile, Torah kisan ding nahi tauvin, nanghon ipi nabol u ham ti chu. Eihon ipi bol ham ti ahile, Omer isim pau chu thenthona dinga isim u ahi tia, Omer isim pau chu ingansei uva le, Torah ikisan na diuva chu lhagao pau chu pang pha ding nam, ahilam khat le. Hiche Omer kasim pa hin thenthona pa chun, Mitzrayim a kona kahung potdoh uva buhna pa chu asuhtheng jou mong mong ding hinam, ti hung hin tin. Hiche chu hung hilou hin tin, i Rav teu Chachamim ten ipi ahil nom uvem ti ahile, Torah chu sanna ding nikho hung lhung ding ahin, Torah anikho pa chu nahon nanga tho lou diu, ipi ti kisan ding ham, ipi ti Torah hung tah le ipi ti kajen a, ipi ti kakisan ding ham ti pa chu, nanghon tuni nikho a kona hi nakigeldoh uva, kigotna pa hi nanei diu ahi ti hin tin, ipi hile, sei pa chu hung chop thei thu mai thei in tin, nahetthem lou le, kingaidam u hitin. Themkhat na, asem lungdei lama iseidoh chang khat chang ni um ahile, asem in, tuni nikho a Shloshim bolpeh pau, Amos, Ephraim ben Amos, ama lhagao kidop sang in hin pansah hen lang, chutah le, Am Israel sunga ana mulim sa ho jong, amaho lhagao kidop sang nan hung pang tahen ti chu, chaina pen a kahin sei nom e, kakipah e. Bet Shalom Mong Lamphai te khazan pua konin divrei ngaitah inei uvin. Mipi ten phat asot ne, houlimna ngen, houlimna ngen tin ana gel hih uvin lang, ipi jeh ham ti ahile, tuni nikho a Torah thu a kihil nau, divrei nei ho, iseidoh ho hi, isopi pau um talou, Ephraim lhagao kidop sangna ding ngen ahi. Hijeh chun, ana thase pou hitin, kachim e ti pou hitin. Tun eiho Judaism sunga kivaipoh nau alen pen inpi ti ding hin, che lamkai teni jong ahungin, lamkai ho jong katina ahungin, chijeh chun amaho jong phat hung kila dingin, Temna inei uve. Lunghemna chung hijongle, phat tunia ikimanchahna diu kin ho chai thei ding le bol thei a ium jiuvin, masapen in isempa upa Haisemcha thangvah in um hen lang. Tuni in neiten, ahilouleh houbung miten neimin phahna chung uva bol thei jong chu ima kanei deh pouvin, hijongle neimin phah jeh u chun nangho chunga avel in kipa thu khatvei kahin sei kit uvin. Aban le tuni kin ibol u chu vet dingin ahoi mama jengin akilom lheh in. Abeipa ana um talou, Ephraim Benester, ama bei chu kipana hilouvin, hijongle athipa dingin jong thi man aume katin na. Ajeh chu in neiten nangailutna u, navetsahna u, nabol hoi mama jengin program nagon ho toh. Hiche ni chun chuna tunia mi ahung kikhom jong, mi nen itam thim, itam uvin. Hijeh chun nabol hoi uvin, ahung kikhom jouse jong, in neite ihung kikhop jeh uva, kipah uva, lungmonna anei theina diu chu, hichu kinep aumin, ipi chu hijongle, tuni ithilbol ho chu ivet uva ahile, asei thei thei in sei tauvin. Ibol jouseu chu aum talou, Ephraim Benester, ama ngailutna, jana, ahilouleh lhagao dapsangna ibol u ahin. Aban le hiche jong chu ahin, alangkhat na chu ivetna le lhana ibol u chu ipi ham tia ahile, leiset hinkho athupi dan ti jong chu avetsah kit ahi. Ipi chu hijongle, keiho phat hichan chu hin hung hintin, kahung jeh u chun in neite lhamon, ga lhamon thei jong chu kahi deh pouvin ahijongle, kahung lhamon uve, avela ti vetsahna in keihon jong thilpeh neokhat kanei nom uvin, insunga mopo thei khat in neihung lahpeh leu chun ti chu keiho phat hichan chu hintin, akiseidoh jouse, akiboldoh jouse chu aum talou, Ephraim Benester, ama lhagao dapsangna hung hita hen o, chan chu tante, in neite khat hung vo. Kipa ume. Kipa ume, BMC, Bnei Menashe Council Chairman pu a konin houlimna le thilpeh jong neiyin, amaho chungin kipa thu isei uvin. Tun phat chaina lang no tau hitin, phat chaina dingin houbung te phat ahung kiti teng le hin, ana hethem uvin lang, Chairman pu hin, akei kihin, asei thei akium lou jeh in, houbung te phat chu Pu Simeon Singson, Pu Saimilen in aman, houbung te phat hung kila hen lang, houbung te phat kila la, phat hung kichai chai le, Kaddish seina um intin, chujou teng le chun phat khumkhana hung hi ding ahitai. Kipa ume. Tuni nikho a program te ho mangchai thei dinga damna le phat pha eipeh uva, Haisemcha thangvahna kape in. Hichea secretary pa sei banga chun, houbung te phatna ding dol chu kahi poi hijongle, tua secretary pa ma lai tou le, chairman pa boina jeh in aum thei hih in, ama thakhel a kahung ding ding hin tin, ipi hile, kei sei jouse chu chairman pa thusei a nana gel diu tan tin o. Tuni nikho a thil kigon hi ivet na hile, eiho Juda chate ding ahin, kipa, Juda sakho juite ding hin, kipa um mama jeng in, mihem chu kithi masang idam lai a chun thilpha thilse tamtah kibol thei in. Hinla thi jou phat le chun imacha kibol thei tapon na. Hiche Juda sakho a ihung um a pat a hi kipana dihset chu ipi ham itile, eima ithi nunga, min eilhagao sangna dinga thil eibolpeh thei pen chu, hichu Juda sakho adihna hi, hichu kahin seidoh nom in na. Tuhin, ana um talou, Ephraim Gosem in thilpha itobang in bol nom jongle bol thei talou hi chu. Hashem a dinga, mi kithopi ding ham hilou le, houin kai ding ham, bol ding ham hijongle, tefillin bei ding, sil ding, kihou se, abol nom ding hima abol thei talou chu. Ahinla hiche chu abol thei talou nunga chu adamna lai eiho in, ama a dinga chu, tunia ikikhop khom uva, ama a dinga Pathen thu neo khat khat isei khom uva, ama a dinga taona nei ho chu, ama a ding soh kei ahin na. Hiche chu ipi ham itile, hiche chu Juda sakho a kingailutna pen chu ahin. Hiche chu gasei doh nom in tin, ihetsau hijongle avela gasei in tin, chule, thina kiti hi mihem hi ajat jat akinei in. Mi athi phat le hin, eiho hin, mihem te ho hin, adam lai te ho hin, ama hi ipi jeh a hitabanga thi hidem o, na, ipi jeh a hibanga genthei tah a thi hidem, ahilouleh accident a melse tah a thi hidem, ti hi mihem in judge akibol jin. Hiche ho hi mihem athina chunga hin judge bol hi eiho kin ahipon. Ipi jeh ham tile, mi chonpha tah a jong khat chu melse tah a thi thei ahin. Athi phat le chun eihon hiche pa khu iti dan a, mi chonpha tah ahi a, ama khu hitabanga melse tah a thi ham ti chu, ana bol vanga chu amin meimei a bol hinte ti, mihem in lunggel kinei ji chu na. Hiche chu hilouvin, hiche a kona jildoh thei chu ipi ham tile, eiho dinga Rabbi, mi minthang khat, Rabbi Akiva te ho loi ahiuvin. Amaho thi dan bang chu, eiho leiset a dinga, Rabbi lah a dinga, Rabbi Akiva te ho hi, mi minthang loi, mi minche loi, Pathen thu he loi pen ahiuvin. Amaho thi dan bang chu ivet na hile, amel a melse jeng, tulai leiset khanga hitabang chu umtalou hi chu. Amaho chu ipi ti thi uvam tile Rome te hon amat uva, akeng noi langa pat a hi, atan atan uva, ol ol a ta hi, atan atan uva, athau hi chu. Hiche chu vet dinga chu amel a melse chu na. Ale ama chun thilse abol jeh a tabanga chu gotna mu hidem ti chu. Lunggel na. Eima mihem lunggel a chu, ama jong chu mi chonse hijeh a tabanga chu genthei tah a thi ahi ti kiti mai thei. Hinla Hashem in hiche chu ipi ham tile, mi chonpha te ho, mi tzadik te ho chu athi phat leu hin, amaho chunga hin samjang te khat cha chonset anei u jongle, hiche ho jouse chu suhdamna dinga chu, athi ding kun phat le, hiche ho chu gotna pe ji ahi ti chu. Amaho loi bang chu chonset neilou mai tiu na. Hinla eiho loi, niseh na chonset kibol jing jing, kibol jing jing. Hiche chu ipi jeh a gotna kimu lou ham iti ahile, eiho chu lhagao level nem val behseh jeh a chu, eiho chu got kham a kium lou lai chu. Hiche ho a kona chu, ijildoh thei chu ipi ham tile mihem athi dan a hi judge bol lou a. Ama hi mi chonpha hi, mi chonse hi, ama chu vangam kai ding, kai lou ding hi, ti ho hi, mihem in ilunga gel lou ding ahi ti chu. Hiche chu, achom thei lang pen a gasei doh nom in ti.